Ada sebuah pertanyaan yang belum saya temukan jawabannya sampai hari ini. Kenapa naik gunung? Entahlah, seperti candu yang ada di dalam aliran darah, gunung dan alam liar terus memanggil untuk kembali. Di saat yang sama, semakin dewasa semakin saya sadari bahwa seliar apapun alam, seliar apapun kita, pada akhirnya hidup adalah tentang rencana.